Cevdet Elmas, gundê Olema, herêmê Olema, Zozana Zozanên me dikanî biheştê çaliyan feraşîn rêka me vekirin. Spasiyek herî mezin bûna şaredarê me yê mezin birêz Abdullah Zeydan, Neslihan Şadal gelek spasî dikem. Rêka me heta niha direng vedikirin, îsala gelek sax bî rêka me zû vekirin. Miletê me yê tête gunda pezê xwe, heywanê xwe tînta zozana bûna şaredarê me îsala zû rêka me vekirin. Spasiyek herî mezin dîsa. Burası Çaryan Feraşin yolu yaklaşık 3000 rakımda çalışıyoruz. Yayla yoludur. Mayıs ayında vatandaşlarımızın geliş gidişini kolaylaştırmak için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.